E 50 ngā mōrehu hōia o te Rōpū 28 e ora tonu ana. Nā whai anō kua toko ake nei te pakirehua, āe rānei ka mau tonu te mauri o te ingoa 28, ka mate atu ana te whakamutunga o rātou. I te rā nei i pōhiritia ai rātou e te iwi o Ngāti Whātua. Ko ngā pouaru ēnei o ngā hōia o te 28. e whakahihiko tonu ana i te mauri o ō rātou hoa. Engari he whakaaro anō tō rātou mō te oranga tonutanga o tēnei rōpū motuhake. I don't think the Maori Battalion name should be carried forward. I think it should become the Maori Services Association. Ahakoa kua mimiti haere ngā hōia o te 28, kotahi te whakapono, kāore rātou mō te tuku noa i tō rātou ingoa. Waiho ake te ingoa o te 28 kia tapu ai. Kāre hoki pai te wete mai te ingoa o te 28. We earned that name and they should leave it for us. Tērā anō te whakaaro, Mā ngā uri whakaheke a ngā hōia te mauri e pupuri. Kaua koutou e whakaae kia mate tēnei taonga. Ahakoa pēnei ētahi he hōhā, engari e mau ai te mana o tāua o te iwi Māori. Engari mō tēnei wā, ko te piri tahi me te noho tahi te mea nui mō ngā hōia morehu. We have a laugh and then we talk about somebody and we have a cry. We were like big kids, eh? Pakanga i pakangatia ai e mātou ērā, ērā kōrero katoa. Ehara hoki te mea e kōrero tahi ai mātou mō ērā kōrero i ngā wā katoa, e kāo. Kei kē pēnei rawa kia tūtakitaki ko mātou ki a mātou kātahi anō ka puta ngā kōrero nei. Kāre e puta noa iho. Hei āpōpō ka tū te hui ā-tau. Hei reira ka whakatakotoria ngā kōrero me ngā hiahia o te 28 mō ngā tau kei mua i a rātou. Irina Smith, Te Karere.